A story ahung kipatna hin Bill toh anaopa ahung kimu in, pamlang go joh jeh chun Bill chun anaopa chu paper a hin boat neo ho khu asip peh in ahi. Asip chai chai chun anaopa jong chu kitai tah in pamlang a chun kichem dingin ahung doh tai. Akong neo chu lampi a twi ho lah chun alha in ahung kichem chem in ahile, hiche kong chu twi in alhoh lhoh in nala sung khat in alhoh lut tai. Aman jong nala sung chu aven ahile asunga chun Pennywise clown kitipa thilhapa chu ana um tai. Chuin nui siu siu in ahin houpi in, nakong hi hung kile in atin akou nai in ahi. Hiche phat chun chapangpa jong akong le dinga chun agah nai in akhut chu agah sang in ahile akhut chu ahin pe tan peh pai pai tai. Hiche jouva pat chun hiche chapangpa chu akimu tapon, athi ham ahing ham jong ahe tapouvin amang pai pai tai. Hiche jou chun Mike kiti khat ahung kimu in, ama chun akelcha chu ana kaplih ngam pon, apa ahungin akaplih peh in ahi. Ajeh chu amaho business ahi jeh a chu kelcha chu atha jiuva, asa chu ajoh jiu ahi. Hiti chun alangkhat a hin school chapang ho ahung kimu kit in, hiche school chapang ho chu athao nom thei lheh jengin ahi, ajeh chu summer vacation ahi ti phat chun akoi koi chun akipah soh kei uve. Chuin nupi khat in jong achanu mang chu school chapang lah chun ahung hol le le chu ahung kimui. Chuin Henry kiti khat, mi khanche tah khat, mi engche tah khat chu ahung kimun ahi. Ama chun Bill le aloi ho chu a eng eng in adai uvin, amaho loi chu akhanche lheh jeng uve. Bill jong chu in alhun lhun chun anaopa thi ding chu amo atahsan pon, apa koma chun, kanaopa chu nala ham khat in alhoh jongle mun khat a hi um maithei ahi, gamla tah ahi atin ahi. Ahinla apa chun Bill chu aphoh in, ave ve len sei tahin, nanao chu athi ahitai atipeh e. Alangkhat a Mike jong satha a achena ahin, kot khat hi amu in, asung langa chun mi pen gin hoi ahung kija in, chule kot panga chun khut tamtah hi ahung doh kit in, ajo jo dan kot chu ahung kihong in, Pennywise clown thilhapa chu ahung kimu tai. Ahinla hiche pettah chun Henry le aloi ho chu gari a ahung uvin, Mike chu ahilou louvin ahung dai uvin adalha kit tauve. Alangkhat a Bill loi khat jong chu lekha koi in apa office a chun agalut in ahile, hichea chun painting tijat um tah khat thilha hi ahung kimun ahi. Hiche phat chun ama jong ahung jamdoh in ahi. Hiche painting ho chu koima bol hilou a, hiche clown bol chu, thilhapa bol chu ahin, mi jouse kichatna dinga chu ajat jat abol ji ahi. Ajingin Bill le aloi ho chu anaopa kichepna hiche nala chu jui ding, nala don, londohna lang chu gavet ding atin, a cycle a chun aloi ho toh akitol tai. Alangkhat a Bill loi ho Ben kitipa jong chun library sunga atouvin Derry Town kiti thusim khat hi asimin ahi. Hiche thusim chu asimin ahile, Bill naopa thi chungchang ho toh chun ahung kilou heu hu uvin, chutah le mithi tamtah anim ho ajat jat hi ahin simdoh apan tai. Chuin Ben in jong balloon san khat aleng chu ahin mu tai. Ahinla koima dangin amu pon. Aman jong hiche balloon chu ahin jui, ahin jui jui in ahile, basement lang lekha tamtah kikoina mun khat a hin ahin jui lut tai. Chuin hiche room sunga chun alubei khat hi amun ahi. Hiche lubei pa chun Ben chu ahin del tai. Ama jong atija behseh in jam kit in ahung jam in ahung jamdoh nana in ahi. Chuin pam langa chun Henry le aloi ho chu ana um kit uvin, Ben chu aman uvin, a eng eng in adai uvin, chule chemcha lauvin atumpu a chun H ajihpeh uvin ahi. Hiche pettah chun car a hin nupa ni ahung kipon ahi. Hiche phat chun Ben in jong, "Nei kithopi o," tin itia sama pen vang a chun adon hon pon ahi. Chuchun a car nung lang chu aven ahile balloon san chu ahin mu tai. Hichea chu thilhapa jong chun hiche teni nupa jong chu a control ahitai ti chu mu thei ahi. Hiche a chu khatpa iti pen vang a chu amu hon lou ahi. Chuin Ben jong tomkit in ahung kitom in akitom doh in lamlhang a chun ahung kichom lhan ahung gamla lang chun ahung jamdoh tai. Chule Henry le aloi ho chun anung chu ahin delpeh kit uve. Alangkhat a Bill le aloi ho chu nala ko hung londohna chu aga pha tauve. Hichea chun aga lut got uvin ahile chapang kengkoh langkhat hi amu uvin ahi. Chule hiche pettah chun Ben jong chu akom a chun ahung lhung in achol lheh jeng in, chule akisuhkhah jeh chun Bill le aloi ho chu Ben chu ahin puidoh tauve. Chuin medical store a cheuvin Ben dinga chun lou ho bandage ho chu apeh got uvin ahile asum u chu alhing tapon ahi. Hichea chun numei khat Beverly kiti khat hi ahung um in, ama chun sum jong ahin tohpeh in ahin chouvin, hichea kon chun ahung kiheuvin ahung kivop thei lheh kit tauve. Nikhat hi amaho loicha jong chu Ben ten akisuto uvin, Derry Town kiti lekhabu thusim chungchang thu chu ana seikhom tauve. Chuin Ben in aseiyin, hilai town a thi ho hi anung uma umpon, khat khat in tichun abu ol ol in ahung mang, ahung mang mang jin, amang ho chu athi ham ahing ham akihepon, tuchan geiya hi anung uma akihepoi atipeh e. Ahinla town koma guha khat ahin von thisan mah dehduh khat hi akimu ji e ati. Hitichun nikhat hi Bill loi ho Eddie jong chu school a pat chun in lang ana jotna ahin, lampi panga hin in se dehduh khat hi amun ahi. Ama jong chun ave le len, chun alou neh phat jong chu hung hi phat in alou chu akilah doh in neh ding ati nai le, insunga pat chun husa gimnei tahtah hi ana jah phat chun alou jong chu ana kibuh lhah kit e. Chuin ama jong chun alou chu alo nai le, mi khat jong ana lo hon ahi. Hichepa chu alim jong chu thilha tabang, mithi tabang, nen dehduh jeng le lim jong tijat ma um khat chun Eddie chu ana del in insunga chun del lut ding ana gon ahi. Ahinla Eddie chu in nung langa ajam in ahile, hiche clown chu amu in ahi. Hichea chun ama jong in lang thi del in adel in ahung jamdoh paipai tai. Alangkhat a Beverly jong chu washroom a touvin poetry card sim toh akop in ahi. Chuin chapang o hi basin a kon chun ahung kijan. Ama jong alungthim jeh chun inchi tep akilah in basin chu ahong in inchi tep chu aphum lut in ahile, thisan ngen, thisan ngen dim jenge. Chujouvin inchi tep chu akaidoh in ahile, samjang thisan toh kihal hen un chu ana kaidoh kit e. Chuin akhut a ahung kivei kit in, akhut chu basin sunga ahung kikai kit tai. Chuphat chun ama jong apang in alekai in ahile, hiche basin sunga kon chun thisan tamtah ahung kikhodoh in, ama ti a room, hiche toilet sung ti chu thisan ngen, thisan ngen avei dim jeng tai. Hiche chapang nu pen gin chu apan jong ajah phat chun toilet sung chu ahung in ahile, imacha amu kit pon, imacha tilou bang hon aum kit in ave lele jeng in ahi. Alangkhat a Bill jong chu a room sunga aum pet hin mi che gin ana ja in agave in ahile, anaopa hi amu pal jap jap jin, aman jong anaopa chu ajui jui in ahile, basement lang hin ajui lha tan ahi. Basement alhun chun anaopa chu aven ahile, amai ahung kikhel in thilha ahung kisoh tai. Chuin Pennywise clown jong chu ahung kimu in Bill chu tha dim adit in ana del tai. Chuin Bill jong chu hilai kon chun apeng in ahung jamdoh nan ahi. Beverly jong chun aloi ho chu akou khom in a washroom chu avetsah in ahile, aloi ho chu atija lheh jeng in thisan chu amu uvin, chua chun akithopi uvin asuhtheng peh uvin ahi. Ahivangin Beverly chu alungdong in, kapan itile chu hi amu kit lou ham atin alungkham lheh jenge. Chua chun ahung kihou uvin, ilah uva hin thil khat vang aboi um tai ti chu ana hedoh tauve. Chuin gamla thim khat a hin Henry gari toh Mike cycle chu amu uvin ahi. Chuphat chun amaho jong chu akihouto uvin, Mike khu gahuhdoh te tiuvin ahung ana del tauve. Alangkhat a Mike jong chu Henry ho chun ana vo uvin, ana sugenthei uvin, sasel ho chu neh asah a ana go uvin ahi. Chuin Mike chun Pennywise clown chu agalmu in, Bill naopa akhut chu aneh pet tah amu in, chutah le Pennywise clown jong chu ahung nui in akhut chu ana jap kit in ahi. Hiche pettah chun Bill le aloi ho chu ahung uvin, Henry le aloi ho chu song in asep uvin, Mike chu ahung huhdoh uve. Nikhat hi chapang mang banga kitah ho chu Bill le aloi ho chun agamu kit uvin. Hichea chun Ben chun aloi ho koma aseipeh in, Derry Town lekha chu avel in kasim kit nahile, hitin kahin simdoh e tin aseipeh tai. Hiche Derry Town sunga hi kum 27 lhinseh le hin, kum bul lang le hin, chapang tamtah amang jin, kum kichai lang le hin apha kit ji tan, chutah le kum 27 ahung lhun kit teng le hin akithah pat kit ji e tin Ben chun aloi ho koma aseipeh e. Hitichun thil dang dang jong akihou khom uvin, chuin Ben chun aloi ho chu a in a akouvin, Derry Town map chu avekhom tauve. Chuin thilsoh ho chu ave uvin ahile, leinoi langa hi ako ho chu akimat soh kei in ahi. Chule hiche leiko ho chu mun khat a hi lentah in akisuto in, hiche mun chu guha umna mun chu ahi. Hiche chu Eddie in in se dehduh agamuna mun chu ana hi. Hitichun Pennywise clown chenna mun jong chu ana mudoh tauve. Chuin Eddie chu akicha in projector chu a off sah tai. A off vang uva chun achom chom in ahung ki on kit in, projector sunga chun lim jat jat ahung um kit in, chutah le Bill le anaopa lim jong chu ahung kivetsah kit in ahi. Chuin clown jong chu ahung kimu in, hiche clown chu hiche screen a pat chun ahung doh in chapang ho chu tha dim mat ding ati tan ahi. Ahinla chapang ho chu atija behseh in pam langa bonchaken ahung jamdoh tauve. Chuin Bill chun, inlui langa chun cheu tin, hiche Pennywise clown chu gakimuto piu tin chaidoh ute. Chuti lou ahile, eiho jong hing thi tha diu, mi tamtah hung mang nalai ding ahi, atin ahi. Chuin aloi ho chu ahung nomsoh kei uvin, in a chun ahung lut tauve. Insunga chun Pennywise chun mi khat hi akimusah in ahile, amaho chu ati ajauvin ahung jam cheh tauvin asukhen deh tai. Eddie jong chun amasa amu mama pa thilha chu amu kit in ahile, akang den in akitang lhah in anoi langa chun akeng kisuhheh kit in. Alangkhat a Bill loi ho Richie kitipa jong chu room khat a hin kot ahung kikha khum in ahi. Hiche room sung chu Joker ho adimset jenge. Chuin Pennywise clown jong chu ahung kichom lha in, tha ding mat ding ati laitah chun, Bill chun kot chu ahin hong in Richie chu ahung kaidoh in ahin jamdoh apeh e. Chuin Pennywise clown jong chu Eddie kom lang chun agache kit e. Hitia Eddie chu tha ding mat ding ati laitah chun, Beverly ahung in thih khat ahin kichoi in, thilhapa chu alu tah chu asutpeh in ahile, chomkhat chu athit chet jenge. Hichea chun aloi ho jong chu ahung soso tan ahi. Chuin thilhapa jong chu atin ahin saosah kit in, attack ahin bol kit in ahile, Ben jong chu akhut kha kit in ahi. Ahinla thilhapan ajo lou ding kihet phat chun ama jong chu ajam tai. Chuin Bill jong chun ajui in ahile, hiche thilhapa chu, clown chu, well a chun akichop lhah chu agamu tai. Chuphat chun amaho chu in a kon chun ahung potdoh soh kei tauve. Chuin pam langa chun Bill chun aloi ho koma, kitha got utin, tha lut kit utin, hiche clown chu gathat ute atin ahi. Ahinla aloi dang ho vang chu anom pon, avel in jong lut da taute, kati ajai, atiuvin ahi. Ahinla Bill chun asei teitei in ahile, ahung kinungnop mo uvin, ahung kinel uvin, ahung kinagam tauve. Hichea ahung kikhen diu phat chun Beverly chun aven ahile, hiche hi clown thilbol ahi ti chu amudoh phat chun aloi ho koma aseipeh in, hiche ikipunkhom uva ahile thilhapa hi hoitah a ijo thei diu chu thilhapan ahet jeh ahi, isuhkhen got u ahi. Kisukhen poute, thah kon ute atin ahi. Ahinla adang ho chun, nga he, avel in lut tapong atin akinahset lo tauve. Alangkhat a Henry jong chu a inkom uva mailbox a chun balloon san kikhai chu ahin mutan. Aman jong agachen mailbox chu agahong in ahile, asunga chun achemcha chu ahin kimu tai. Hiche chemcha chu Ben adelna a chu vadunga ahin kimansah ahitai. Chuin alungthim chu hiche Pennywise clown chun ahin control in apa chu thasah ding atitai. Chuphat chun Henry jong chun chem chu akichoi in apa imut pet laitah chun alol ga at tai. Alangkhat a Beverly apa jong chu alungthim akichem tapon achanu chu suhset ding atitai. Chua chun achanu jong kitom in akidelpi in achanu jong chu ajam in washroom langa kot akikam khum tai. Chuin apa chu ahung kit in washroom chu kot alho hong in ahile, asunga achanu chun basin chu ala in apa chu ajep in ahile, apa chu ajep lih doh tai. Tijou chun clown chu ahung in Beverly chu alol a aman in akimat tai. Bill jong chu Beverly hol in ache in a in uva chun agachen ahile, apa thi chu amudoh tan, chua chun bang a chun, "You die if you try," kiti kisun kha chu amu tan ahi. Hiche chu clown chun asut ahi. Chuin Bill jong chun aloi dang ho chu aseipeh in Beverly chu clown chun akimat tai atin ahi. Chua chun abonchakeiuva chun khatvei hung kipunkhom kit uvin, athah beh in hung kigong uvin, Beverly huhdoh ding le clown that ding chun hung kigong tauve. Chuin asun langa Beverly jong chu achunga thisan ahung valhan ahile kho ahin hetan ahung khang tai. Hichea chun akoma chun nen kisi dim khat hi asan asan khat aumin, apanga chun chapang thisa ho, athilong ho chu aleng lele jenge. Chuin Beverly jong chu hung jamdoh ding atin ahile, clown chu ahung kit in, ahung kidelpi kit in ahi. Chule akichat chatna ding jong chun ajat jat abol in ahi. Ahivang chun Beverly vang chun akicha pon ave ve jengin ahile, hiche thilhapa chu akam ahin kah in, light khat ahung vah in, hiche chu Beverly in aven ahile, amavang chu alung ahung mang tan, thipchan in ave den tai. Alangkhat a Bill le aloi ho chu well a chun hung kikhai lha pan tauve. Achaina in Mike jong chu hung kikhai lha gon ahile, Henry hung in hung kidelpi kit in, tha ding mat ding atin ahi. Ahinla Mike jong chun Henry chu ahin kidelpi in, goha sunga, well sunga chun ahin sep lha tai. Hiti chun ahung lut uvin ahile, aloi khat hi adong ho toh ahung kichom khen tan ahi. Hiche phat chun ama jong chu achangin avah lele in ahile, clown jong chun painting kibol thil lim ho chu ahung kimusah jin, chua chun attack ahin bol in ahi. Alangkhat a Aloi ho chu hichepa hol a ahung uvin ahile, clown chun hichepa chu amai ana neh pet tah chu amu chat uvin ahi. Chuphat chun clown jong chu adalha tai lai chu. Aloipa u akappipi laitah chun Bill jong chun anaopa chu ana mu pal jep in, aman jong anaopa chu ana jui tai. Hitichun ana jui jui in ahile, Beverly umna mun chu ana phan ahi. Beverly jong chu vanchung lang ana ven ana leng pan tai. Ahivang chun aman anaopa chu ajui doh in, aloi ho ahungin Beverly chu akailha tauve. Ipi alo vang chun Beverly chun kho ahe tapon ahi. Ajo jo nan Ben jong chun ana deichat ahi jeh chun alungset behseh in akoi chah kheh tan ahile, Beverly jong chun kho ana he nai. Alangkhat na Bill le anaopa jong chu akimuto lhonin, anaopa chun Bill koma, "He o, in a che tate, hungin," ana tin ahi. Ahinlah Bill chun ahen, hiche clown hi kanaopa lima um ahi ti chu ahet jeh chun, "Nang kanao nahipoi," tin meipum a chun akap in ahi. Chua chun ajo jo nan clown jong chu ama tahtah chu ahung potdoh in kidelpi ding ana ti tai. Hitichun khat ho chu ahung pangkhom uvin ana kidelpi tauvin ahile, clown chun Bill chu ana man kha tai. Chuin khat ho koma aseiyin, "Bill hi neipi uvin lang neng kating, kei jong kum 27 a ding kicholdo tange, nangho jong damsel in in lang kile tauvin," atin ahi. Ahinlah khat ho chu anom pon, akidelpi teitei uvin ahi. Thilhapu jong chun ajat jat seiyin, "Nangho nakichat chan uva hi kei katha hat ahi," tin ajat jat chu asei tan ahi. Ahinlah khat ho chun apankhom leu ajo diu chu ana kihet phat uva chun tanglouvin ahung pangkhom uvin ana kidelpi jing tauve. Hitichun ahung kithotoh chet uvin, ban neicha chun sut thei thei in asun uvin, jep thei thei in ajep uvin, ahung kitho chet uvin ahile thilhapa chu kichepnan ana nei uvin, thilhapa jong chu ahung lhu tai. Chuin Pennywise clown jong chu aki ahung chatan, surrender akibol in, kum 27 gilkel thoh ding chun akile kit tai. Hitichun khat ho jong ahung potdoh uvin, a story kichai paipai tai. Part 2 hung um kit ding ahin, lunglut tah a ningah din kahin temin, chule aboncha hin ve jouse chunga kipa thu kahin sei e. Bye bye.